Mata upu e lua, o le vi hana i le atua, o le angasala le whana ua eli. Ua tatalo fo i hana ua whapea. Ua oli lava lo uloto ia Yehova. Ua whaamaurunga ina lo unifo Yehova. Ua o mautali ai e i tamai. A wau te fia i le ola tangama ia te oi. Ele ai se pa ia e tusa ma Yehova. A wau le ai se tasi ua na o oi. Ele ai fo i se papa e tusa ma lo tātou watua. So ia tau te whaatelea au tau upu whaamawalunga na wā. E alua e aile wha ono yo au tau ngutu. A wau Yehova, o le atua se sila mai o ia. O ia fo i lena te fuatia a mio. Ua ngau ia au whana tangata malolosi. Au ena tau teva teva. Ua fusi o lanto surunga titi le malosi. O e sa ma o ona. Ua whaima au auna i lantou. Ia maua ai me e ai. Au e sa fia a ai. Ua mapu i lantou. O lena pā. Ua i uina whanau mai se toa fitu. Au ia ua toa tele ana whanau. Ua vai o ia. O Yehova na te whasioti ma whaola. Na te whao o ifo i le tuunga mau ma whaafo iae. O Yehova na te whaamativa ina ma whaatamau ainga ina. O ia na te whaamaulalo ina ma whaamaualunga ina. Na te whaatula ina le tangata lautele na ile ele. Na te whaaya ina fo i le tangata mativa na ile whaatafuna. Ia nofo whaatasi mali. Ia whaifoi mo lantou tofi le nofo ali i mamalu. A waolo o ia Yehova whaavae o le lalolangi. Wana whae e ai le antu laulau. E leo e ia vae o na tangata pa ia. Ai whaalolongo tangata anga sala i le pouliuli. A wae le malo le tangata i le malosi. O e uafinau ia Yehova. E whaamomoina i lantou. E whaapa mai e ia le whaititili mai le langi o lantou lunga. E pule Yehova i turu ingo i le lalolangi. Na te whaafo i atu le malosi lana tupu. E whaamawalunga ina fo i ia le nifo o lena i whauina. Walu ele kana i rama i lona fale. Ai nofo le tamai au auna ia Yehova i lumo eli le Faitaulanga. Au atali o eli. O tangata ula vavale i la ua. Wala le iloa Yehova. O le tūle nei e Faitaulanga i whai le nu. A watu e se tasi le taulanga. Pe atunu tu whaanga. O nā lua tua i leo le au na le Faitaulanga ma le tui mata tolu i lona lima. O na tutu i atu lea i le tānoa. Po o le pani, po o le ulo. Po o se tasi mea tunu wa i mea. O mea umana awa i le tui wa ave le Faitaulanga mana. O whapea lava o na whaia i la ua ia Israelu umana o a e sailo. Walu le au na le Faitaulanga. Au le isusunuina i la tau le ngao. Mana whai atu i le tangata ana le taulanga. Au mai e se tufaanga e tunu ma le Faitaulanga. Au wana te le talia mai ia te o e se tufaanga ua vela. Au se tufaanga matalapa. Ile, a whai mai le tangata ia te ia. Se ia la tau rua isusunu le ngao. O na ave ile ma o ele mea e te loto iai. O na whai atu le o ia te ia. E le ai. A ia e au mai nei lau. A le ai au te whaoa. O le sa matua te le ai le angasala nei tau le ai lumo Yehova. A wana ino i tangata i taulanga ia Yehova. A o Samuelu. Na au na o ia i lumo Yehova. Wo ofu le tama i le e fota i lino. Na whaielo na tinase ofu iti mona. Na vea i a te ia i le tausanga ma le tausanga. Pe alao a e malana tane a watu wa i le taulanga e whai i tausanga. Mo whamanuia fo i eli a elekana malana wa. Mo o whai atu. Ia fo ai mai e Yehova i ante o e whanau i le nei whawhine suia i lana.
na ia tu mai ia Jehova. Ona lao i lea i lona nuu. O lea na asi ai Jehova ia hana, ua tō ia. Ona whanau mai lea, o ana tamatane e to tolu ma tamateine e to alua. Ua tupu le tamo Samuelu i lumo Jehova. Sa matua atoia ina Eli. Ua whalongo foi o ia i mea uma na whaia o nā tali ia Israelu uma. Ma lato momoe mawhawhine e na whaapotopoto atu i le whaitoto o le whale whetawha i le whaapotopotonga. Ua whai atu ia i ante i la ua. Se ale mea lua te whai ai nei mea. A wau te whaalongo i le nu nei umalava ia o uami o leanga. O watali ie, so ia. A waile se tala lelei o te whaalongo ai ante o lua. Ina ua o lua whaasese i le nu o Jehova. A whaianga sala se tasi i le tasi tangata. E whaamasino le atua ia te ia. Ai a whaianga sala se tangata ia Jehova. O ai ea se whaima pulu vanga ia te ia. A wala le whaalongo i le upolo lanta maa. A wawa fina ngalo Jehova e whasioti ante i la ua. Ua tupu pea lava le tamo o Samuelu. Ma ua whapelepele ina Jehova anto fo'i matangata. Ua alu atu se tasi tangata o le atua ia Eli. Whai atu ia ante ia. Ua whapeo na whetalai mai o Jehova. Na oule matua whaali e au i le ainga o lou tamaa. Ina o iai i lantou i ai kupito i le ainga o Farao. Na oule filifili e iante ia na i tu ainga umo Israelu. Ia whaima Faitaulanga iante au. Ia alua e lo ufata Faitaulanga. Ia susunu i mea manongi. Ia ofu i le e fota i uluma. Na oule foa i e le ainga o lou tamaa. Taulanga umalava le whanaunga Israelu e whai le afi. Se ale mea e whaalea o ngā i e outou le taulanga e whai i antea uma mea e foa i mai. Na upoloa i e whai i lo ufale. Ma ua e whaasili o uantali i antea. E whaapuputa i outou i ante outou tu whaangasili mea foa i mai umalava Israelu lo unuu. O le mea lea ua whetalai mai ai Jehova le atua o Israelu. Na ufai atu lava i lo ainga ma le ainga o lo tamaa. Lātou te wheoa i o uluma e whaavavau. A o le nei, ua whetalai mai Jehova. Ia mamao lea mea i ante au. A o e whaasilisili i ante au. O te whaasili i ante i lātou. A o e ino mai i ante au. E tau whaatau waaina i lātou. Whauta. O le ao mai aso au te ngangau ailo 5 o le ainga o lo tamaa. Ina ia le toi aise toi a ina i lo ainga. E te ilo antu se fili le malu i mea umai whaamanui ai Israelu. O lea, e le aise toi a ina i lo ainga i aso umalapa. O le tangata o lo ainga. O te lewa wa e se ina i lo ufata Faitaulanga. E whaata waso ina ai o mata. Ma vai ai lo loto. Ha o le vau tangata uma o lo ainga. E oti i lantou o taulelea. O le nei fo i le whailonga i ante o e o ai i o wantali e to lua ho feni ma fine aso. E oti i la ua i le aso e tasi. O te whatu ina moa au se Faitaulanga whaamaoni. Na te whaia e tusa ma lo loto ma la umanatu. O te atia e fo i se whale tu maumona. E sa vali o ia yaso umalava i luma. O le ua u whauina. O e ua totoe umalava i lo ainga e taitasi ma sauma whaatonga i ante ia. I si tupe a rio. Po se potoi a reto. E whai ane foi. O te ai oi i ante oe. Ia e tofi mai i ante a uisina whaivau Faitaulanga. Ina ia o ai sina mea e ai.